Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 25 tarík, 2025, cónibaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Mongdu cóoror uorer mohólla ókkolor zimmadar ókkolore matái fóucot manúic dibálla hókum diyé AAA. Sandar mazé manúic ókkol raitta óile gañtot góli guzara gorá fore bombari dóre. ASEAN e Bormá edde Rohingyar maamlare numaindigir ek kinare félai rakí nofaribó hoiyé APHR or sordare. Bangladece Bormá edde Dubaittú kinibó sóil. Hóboror tofsil. Geilla hailla AAA e Mongdu cóoror mohólla ókkol edde Atahañsir fara ókkolottú Rohingya dhaidhaóñr ókkolore matái boirók gorí AAA re nizor icca loi fóucor torbiyot loito mone hoóde ze óibo óuk istekbal goríbo ar ítarare fóucor torbiyot di zaibo buli hoiyé. Oinno Rohingya fara ókkolottú fara doóñr cúñço hísafe Rohingya nojuwan 150ttú 200 loti diya foribó buliyó hókum diyé dé asé. Oktobaror 13 taríkor din mohólla ekot Rakháin koumore fóucot góla foribó hoiyé dé yá boirókot AAA r zimmadar ókkol edde mohóllar maincór mazé razi noói inkar goijjé dé yíanolla barabari ói tokrar óiye. Rakháin ókkole AAA re ar ítarar fuzzíyain di nofaribó hoi saf-saf gorí inkar gorí diyé. AAA diyé dé fuzzíyain ókkolor aijjó ziyañtane mori giyói hóbor nofadé yíanolla ítarar maa-baf ókkole AAA loi guccár saate pec aiccé buli hoiyé. Cóoror uorer mohólla ókkolot AAA r fóucor torbiyot loibálla mojbur nógoré, lekin fottí mohólla ar fara ókkolot raite raitbór zeéne fare eéne fara diya foribó buli hoiyé dé yíano hoiyé. Yar age Mongdure sóuwan mohólla loi cóor banaiyé, yar baade militari hókumote Mroma Nokrekwa, Mroma Dongrekwa, Mroma Cirekwa, Mroma Mrokrekwa, Rotaiki Rekwa, Mongni Rekwa, Piyondan Rekwa, Lata Rekwa, Mrou Rekwa edde Lemai Rekwa hoi 10cán mohólla gorí félaiyé. AAA e Rohingya nojuwan ókkolore fóucot borti goríbolla kucíc gorédde iín AAA r gañthi fara gór ókkolor uore hámla edde iínor kilaf estemal goríbar moksod loi gorédde. Militariye AAA r kilaf larái ókkolot Rohingya nojuwan ókkolore bolazuri fóucot golai muúnti di dal banaiyé dé endilla AAA yó militari hókumotor dilla Rohingya hátiyari dhái ókkolor loi mukabelat Rohingya nojuwan ókkolore muúnti dibálla fóucot goladde buli Rohingya tadarot goréya ekzone hoiyé. Ziín Rohingya ókkol neelibar foóñt bekkún bon gorí félai baade gorí aiyédde buliyó hoiyé. Ehón Mongdor dhoóiniyó larái ókkol soledde hóbor faa giyé. Yián óilde Citizen Journalist-or report. Arakanor Sanda cóorot militari kaunsilor háwar jaáñs ókkol fottí din ai jasusi gorédde yíanolla edde nebi jaáñs ókkolottú bilki mari dóñk dedde étolla Sandar manúic ókkol bicí sinta gorér. Manúic marede háwar jaáñs ókkol aiyé dé edin raitta óile boómottú basibálla kurí raikké dé gañt ókkolot góli rait guzara gorá fore. Dhoóre somki uçé dé iín fottí dinor mamela buli Sandar manúic ekzone hoiyé. Sanda doriyat asé dé militari nebi jaáñs ókkolottú yó soóror hañsé duúñrettú dóñk dibar antase hórkot ókkol gorédde étolla eriyar maincóttu lifara báñgi zargói buli hoiyé. Zeilla ókkolore dhal banai nebi ókkole azadi sáte aza gorédde étolla Sanda edde Guác cóoror hañsé doriyat raitta óile mas nosáibolla mana gorí diyé. Ar nebi jaáñs ókkolottú militari ókkole zeilla ókkolore dóri nizagói diyó asé. Yián óilde Western News report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpurot ASEAN ijlasolla lidar ókkol zama óiye de yá ASEAN insani hókor parliament membar ókkolor tonzim APHR e membar dec ókkolore Bormat aró bicí bura ói zargói de insani hók edde siyasi muckil ókkol, Rohingyar insani hámdordir hángami halot ókkolore dóri hál goríbar edde militari takotwaror dhaiyór nokoli vuthor intizamore inkar gorí ahám mamla ókkol ASEANor ijlasor usol tokkar intizamot cámil goríbolla zor di hoiyé. Bormat awam ókkol adamabazir cikar ói górottí begór ói zargói de woktot Cox's Bazaror refuji kemp ókkolot asé de 13 lakor uore Rohingya ókkolottí modotor homi, kúrakor tonkis edde doca sára decót wafes zaibar ummid hom óar samna gorá forer. ASEAN e Borma edde Rohingyar mamlare nomaindagir ekkinare ar fálai rakí nofaribó, mamla iín Rohingya ókkolottí ahám edde hárasira rehbarir zorurot fore de hefazoti mamla edde insani hámdordi mamla buli Indonesiar parliament membar edde APHR or soddar Marsi Kristiye bicí towajjo di hoiyé. ASEANor lidar ókkolottí Bormar fozzá edde Rohingyar insani hámdordir hángami halotore ASEANor mamla hísafe mani muzakarator amolot zorurot banai dóra foribó buli APHR or board membar Rangsiman Rumiye hoiyé. Fuk ar Dóin Eciyar parliament membar ókkol edde oinno zaga ókkolot asé de dimokresi satidar ókkolore Bormar mamla edde Rohingya ókkole samna goredde insani hámdordir hótorar babote elakar dec ókkolot edde dec bidecor foram ókkolot mamla tule de iínor himayot goríbolla Malaysiar furan parliament membar edde APHR or naib sordar Charles Santiagoye mutaliba goijjé de yíanore ar motta pakka gorí hoiyé. ASEAN e elakar dec ókkolor nomainda hísafe acami ókkolore bol dibattú bera zulumor cikar óiye de ítarar fóñti tiya foribó buliyó hoiyé. ASEANore cánti, amon, cúk cándarolla banaiyé de fura abadir mehfuz niyaiyé de nomaindagire inkar goille moksodor honó mani notákibo buli hoiyé. Ar ASEANor lidar ókkolore siyasotottí bera insaniyot forda dali raikké de boyanbazi ókkolottí bera mehfuz raká, sezatti basi tákattí bera zimma luware ektiyar goríbolla Filipainor parliament membar edde APHR or membar Antonio Tinioye akérit hoiyé. Yián óilde APHR or boyani riport. Bangladecor ofuran furan goríbar hísafe soil ókkol fura goríbolla Bormattí edde Dubaittí soil 1 lak ton magaibar intizam Bangladec hókumote pakka goijjé buli Bangladecor hóbor ókkolottí zahér goijjé. Bormar militari kaunsil loi hókumot hotá hoi Bormattí 50,000 ton soil kinibó, Dubaittí 50,000 ton soilore dec bidecottí tendar hoóde kompani uggwar projekt uggwalla nilam loibolla dawot di kinibó buli hoiyé. Bormattí kinibó de soil 1 tone 370 dolaror dore ar Dubaittí 1 tone 355 dolaror dore kinibó buli hoiyé. Bangladece age zai dec bidecottí 6 lak ton Bangladecot golaibálla Bangladecor tijaroti raidoiya komitiye ijazot diyé. 170 miliyon loti abadi asé de Bangladecolla bosóre 38 miliyon soil lage. Decor zorurot fura goríbolla de soilor dam borabor rakíbolla hókumote fottí bosór baár dec ókkolottí soil gola 2025-2026 mali bajetor bosórot baár decottí 12 lak ton loti soil kinit fare buli tadarot goróiya ókkole antas gorí hoiyé. Yián óilde DMGr riport. Arakan Rohingya Television Newsor hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yiánolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.